Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tuni tarik 13 November, kum 2024. Tuni thusoh hi muntina Kuki chate ho jouse dingin kipana jong hilou, lhasetna jong hi behseh lou, normal ahin na. Ahinla, Jiri langa um ho ding ahin. Adeh a in, tuni chun, chenam khat in iti sei daham, cholna, gimna khat asohdoh kit in na. Ipi jongle chu, isei masang u chun nabonchauva nilhah pha avel vel in, tuni Sangboi channel imacha hijongle, hin ve jinga, hin support na, tia chu thupha lapha kitilkhouna thei jat jat comment hung pe ho chunga kipa thu kahin seijin. Tuni chu ina mu diu ahin, isei ma bang uvin, jingkah lang pung 9 pung 10 kikah lah a chun, Jiri road na hitia truck hung lhai kihal lha, Tatbung le Kaiphundai kikah lah ho a thilsoh na mu diu ahin. Hiche ho thu chu koi khut nung ahi, adu adat, ti kholchen lou a Milong hon hitia chu eiho, isopi ho Milong ten themmona, demna sangtah hin nei ngal jing uvin na. Ibai lo diu ham, Milong ho jong hi ikithujo lou ham, ahilouleh ikihoutoh thei lou ham ti khop leuva um u ahitan. Tuchung gal ham a hon jong ipi lunggel nei u hitam, training po abol uvin thing chunga kal le jing uvin na Milong ho. Aumdan hi, jing nikho ipi kisei thei lou, ikigot diu ahi ti ham ho kitilkhou uva. Hitia chu volunteer jat jat kisemdoh uva na. Ukhrul lang hile, Senapati lang hile, Tamenglong lam hile, hitia ready sa ibe te vang um jing u ahitai ti pa chu gahet diu kadei jin, ihetsau jongle na. Ipi jongle, eimi ho koiman kilimsah pon, igamsung uva thilsoh chu koidang bai ngoh diu ham na. Kol le vai ho ahunga, Meitei ijakai ahunga thil hung bol le chu la, tahsan um behseh pon, eiho ihiuve jong kiti ngam pon, Meitei ahi, ahilou jong kihetchen pon, hitobanga chu thilsoh khat lungnat vetsahna kibol ahi ding chu tahsan aumin, ipi hijongle, avel vel in kipa thu iphong uvin, tija lou tah a hinkho iman uva, hangsan tah a gal isat pau ha loupi in na. Jiri lang hin kahet khel lou le, tuni chun firing nasatah a um kit in, ache lha lha jeng tan hapta khat lhung kit ding ahitan. Vangset umtah in, nikhat ni chun mi ijat ham khat in ahinkho ana chan ta jongleu, lungnat vetsahna hin volunteer ho hung kichol man talou a, hitia kikap toto jeng u ahitan, lhangsung lamkai ho, CSO lamkai hon. Hitia chu pan athei thei a pan ala uva, firing chu che lha jing jeng ahin, volunteer ho lungset um mama jeng tauvin. Lai hin thusoh khat neo khat kaga mun ti chu tuni Jiribam lang thusoh chu ahin. Tuni nisim tarik 13 November 2024 Wednesday, pung 4 le kim PM vel chun, Jairon khosung chu melmate asan ten hung attack kit uvin, phat chomcha khat chung, phat chomkhat sung firing chu nasatah in aumin, ahivangin alang alangin koima kisukha ti vang chu kisei pon. Pung 5 le minute 10 PM vel chun firing relax ahung hitai. Hinla Pathen lungsetna jal in, eiho Kuki chate chu koima kitongkha louvin, iche ngai ngai in iche kit tauvin, ahinla tijat aga um kitna khat chu sepai ho hin mun khat a gari angah uva, tia chu volunteer ho hi tha ding mat dinga ahol jeng u ahitan, gasei be nom pen u chu volunteer ho hin masanga chu Meitei te hi melma, Meitei te le le melma in akoi u ahin. Tuna be lam in Milong ahung hi kit tan, chule sepai CRPF jangsau ho na, amaho loi ahi kit tauvin, tijat aum lheh jengin, alang khat a sei dingin, ajeh chu amaho government ahiuvin, akem thei behseh ahipouvin, eimi ho ngaina a chu. Lunghan um lheh jongle nikhat ni akhan dan, achalou anao Meitei ho toh apankhomna ho thu akija ji hin. Ponat chom mama jengin na hiche kol nahsau, kol nahkui kem ho hin ipi mong mong ngaito uva hitia eiho hin. Tha ding mat dinga, alang alanga eidel le le jeng u hitam. Tuni jong chu langa Changpikot area langa hi thu jat jat ina mu diu ahin, loi le gol ho status hin nang WhatsApp news ho hi jongle. Ponat chom mama jengin na, inam lamkai ho, sorry, inam volunteer ho ti taute, gam le nam a dinga kipedoh ho, volunteer ho hi, tha ding mat dinga del suh del to jeng u dan ahin, eimi ho vang chu kile thu be pouvin, sepai ho chu um sot ngai ngai lou, aneh diu, alhang mipi jong chan ham khat a genthei ding ahi jeh a chu, i otdoh jou toh kilouvin ahivanga hi, chan ham khat a hi, sepai ho jeh a i plan a fail ding jong tahsan um in na. Hijongle government sepai ahiuvin, kol nahsau ho jeh a kichat ding hipon, amaho thi a kisem tum hi ding pouvin, volunteer ho lungneo pou tin, ikiselna diu, ipansatna diu, gam lentah um nalai in, ti pa chu kahin phongdoh in, ipi jong hung ti hitam ba, sepai hon hitabang behseh a eibol chah jeng u hi sopi ho, Hmar pasal mi 10, Hmar Kuki pasal mi 10 chunga khansetna ahin bol uva, Meitei hon khut abeh uva, thanom diuva kihoutoh jiuva, ahilouleh sepai hon ham Eiho hi hetthemna kiti neilou tam gel khamset ahin na sopite ho. Ga gel leu chun. Jingdung thaidung a ipi hung soh kit dam ti jat na jeng bou ahitan. Amasapen a ina sei jing jeng u, hoilai news a jong mipin akidei pen chu, kito ding khat le khat kinah lou ding eiho sung beh. Chamdel a lungmong sel a mipi ho aum theina diuva, khonung a gamtum gamhoi imuna diuva, gal kap khom ding kitoh tah a kiti ahin. Gal ahung um teng Pathen lungset nin a, eiho, Kuki chate, Kuki Zo chate, akitoh dan dan i um jiuvin na. Tulai tah a sat lum pet ahin mipi iti sei dam, chi le nam a kikhen lou lai tah ahin. Ahivang a ga ve leu chun seithei kit lou ahin na, lamkai kisuh lou jeh hitam, chule eiho akimusit mong mong ahiu ham. Hapta khat hapta ni jou teng gal hung thip le hitia, eiho le eiho kikah a jat jat. Khopi neocha cha inei ho va, boina hung um kit ding ka tahsan. Hiche ho umsah ji tapou te lungset tah in. Namu tauvin tu chunga i sopiu aga thi ho chu, Hmar kampau a pao ho hijongle, hiche langa i sopi hon phuba la ngal ding chu. Ajan jan a, a base camp u ahal lhah peh uva hitia Meitei te hi lungdong tah a panna ding hi behseh lou a um u ahitan. Phai sunga hung a thubil a kibil diu a khop teng lou hitia chu va chu vai diu. Na. Aboi a boi hoi ta, mohong kho eiho sanga lel, alel jo mai thei ve theng pen. Ahivanga iga nasat dan dan a, Pathen panpina jal a na. Inasa mong mong uve. Inasa pou ati thei ahipoi, inasat mong mong ahi theng pen a. Thi ding ikichat lou u, melma masanga nungchon lou tia hi photchet tu chung gal a ha. Eimite chule, ilunglet dan dan a chu. Sopi ji cha thi jongle. Koima lungtha dai lha lou hel a. Achi ngai ngai a chi chi jeng na. Veleu chun volunteer ho kha tamjo khop. Kasei khel lou la gollhang sanga upa tamna jong um ji hi na hoilai gam, hoilai area ham khat na chu. Volunteer ho a chu upa ngen ngen hin jeng, jinei til chanei hilou upa nao lhang na hi chu bang as. Kan ten jan hia sepai kila ho chu ga veleu chu mi phul jeng hi chu. Khangdong mihem hi jat a sang val lang. Government sepai kila ding hung ti teng mihem tam ji chu. Chulai kikah chu, nopmo sei ven nang, eiho Kuki Army tiang tau te na volunteer ang panmo ahipon eiho army jong inei ven arms lang inei jouse jong inei soh kei ven. Hicho jo ahi, iti sei dam ha bel jo thei lou hen tu chung gal le tol a dinmun tong kitoh dam na. Mi khat pa chu, ahung viral khat imu uvin, amel vang kisei pon, sepai hon i sopi ho mi 10 ho ahin tha jou jou uva, sepai lhai dinga kigo khat hi. Tia chu lungnat behseh jeh a chu khonung ding gelna chu, a sepai lekha ho, a certificate ho hi. Hoi, tia go vam kei a thusei chu na, ponat um lheh jengin. Ipi dinga eithat eiman ho koma ken, kei ka pan da ham. Ipi dinga government hijong leu eithat eiman chu ka melma ahi tia ama. Sepai lhai dinga kigotna lekha jouse chu ahal vam kei a. Ponat tah thu ahin sei hin na thusei jong chu kaha het chen tapon. Tabang khat chu ngai ahi lunggel kiti hi. Tulai, iti sei dam a phat po dungjuiya sopite ho. Galkap ho diuva hoi diuva pan ilah lou ule nikhat le. Ihung boi thou thou diu. Tua gam tum muna dinga hi sun le jan a gam noi thing noi a chol lou hel a. Chi le nam jat le nam kikhen lou hel a gal ikap khom u ahi a. Langkhat a min asei thou na chu gam tum ihin mu teng leu kikhen u hitin kidel jong leu hen akhoh poi. Tua eiho thinglhang mite hin ituppi pen u chu SA separate administration ahin. Hiche ikap doh masang uva eiho ikinah uva kithat to ding lungput inei leu. Iboi thou thou diu ahin na, hiche jeh a chu. O la, SA in mu teng le khut ibeh diu, kanop le kakeu a, kanop le underpant keu a lampi a che le jong lang koiman ima asei thei lou tan, igam u ahi tan. Tua hi i umnau hi igam u ahi vang a ha. Amin thei lou khat tabang a um ahi chu, aboi dan hi na, kilungmong thei lou chu. Adia khopi sunga um ho jeng jong jan imut. Boi jeng ta, iti le bomb ahin kap uvin le na, ahung leng uvin tia lunggel na jong tamtah um ding chu nunao chapang ho. Henge na, kipa me athupi pen chu itaonau a, VV ho igeldoh uva. Ijakai alhahsamna ho, sum le pai cheng khat cheng ni ahung pang jong mi aum jengin, kipa um behseh jeng hitabang a pan hin la a, ngaikhohna neitah nei kham kham hung tu ho chung jong kipa thu isei kit uvin, tuni bang chu, ai, Jiribam lang chu, kaha sei val tan, kei jong kakiphalam in, nahet nom jiji uva chu. Volunteer ho hin ve leu chun, masanga chu Meitei kikap kap ahin, tua sepai toh kikap dinga aum tan, atiu ta chu. Sepai chu iti teng le kichat man hi, government hi chu na mi alak alak asang asang um ahi jeh a chu. Meitei te chu lei melma mong mong tan a kimu jeh a chu kingapcha ahin. Sepai toh hung kitham tah tah leu hin ipi hung so diu ham, hung boi diu ham, hung pha ding hinam ti pa hi. Lamkai lang hon ngaito un tin, chule haosa mi jat ham khat hin, ka khosunga sepai koi inge, CRPF ho ka dei e tia ana kikoi jong um kit ahi chu. Ajiri lang ka hepoi, Churachandpur, Songpi district lang ka hepoi, Chandel lang ka hepoi na. Tuninga phone call viral khat chu lungnat um lheh jengin, mi khat pa chun haosa hon, tuchun sepai ho chu apan kipanpi sah tavang ti chu. Tua sepai ho, eiho, eithat eiman dinga pan ala gam hoi tha chu, boina khat. Sepai chu sepai ahi, alang khat a eimi jong kipang officer jong kidim jeng ding Meitei jong Milong jong. Ahivanga amahon phul ahilou a, hitobanga dan dihlou tah na ahin toh phat nauva, kilungna gam ahitan. Tijeh a hi, sepai ho hi toh hung kigal kha diu ham, hung kigal le hon ipi so diu ham, pha ding hinam, kichai vah ding hinam, gam tum imu diu hinam ti pa hi gel khop set ahi kit in. Lou le Biren hin army jouse, CRP jouse hi athu jo gam hitam na sei thei ahipon, tijeh a hi, eiho beh hi. Phatechan kilungto uva, pao le ham chule nam a kikhen lou va, VV galkap hon, tahchapa hon, hoitah uva gal nan kap diuvin, Pakai Pathen mina ikitem uve. Chule, alhang alhang a hi tua hi mi jouse khatvei dinga him le thal choi cheh a kihi gam tan. Meitei ho jong eikichat mama diu tahsan um in na, ha lungneo behseh ding ahipon, tahchapa ho. Kartus thi nang cha hijongle ithil nei ho. Phatechan ikichoi uva, ikap didol ho chu phatechan ikap diuvin, ikitem kit uve. Tuhin, Jiri lang hi, akisei kit le isopi ho mi 10 thi ho hi Silchar lang kipulhung ahitai ti chu imu soh kei diu ahin na. Mi thum ham mi li ham seh seh hi postmortem ga kibol chai chet thu hung ging pai ta, ipi ham khat, central langa pat a ti da ham. Biren in ahin control tam kei talou isopi ho chu postmortem jeng jong bol nom lou toh ham mi boi lhagam ahitan. Silchar Medical College langa kho mi aja lang asang lam kikhom khom ahitan isopi lang ho na. Chong ha punat um tah hin, postmortem jeng jong army hon eitha uva, government in tobanga eijang bol kit pau hina. Nikho khat le result hung kihe thou thou ding hin, olmo pou tin, Kuki chate ho jouse. Isopi ho mi 10 hi hoilanga hung kipu dam iti le, Mahol Gunggel a hi, tua eiho umna martyr pa nga ha vui ding kiti hin. Phatecha aneo alen i welcome diu, ikap khompi diu, kipah te, ikipah khompi diu ti pa chu kei deidan hi e. Nangho jong nalunggel uva hi, kitoh ding nadei soh kei diu hin, chidang namdang, koima chidang i um pouvin na, Zo nahthlak Chin Kuki Mizo i soh kei uvin, koima cha hi kipai thei um pouve ti pa haimil pou hitin, jingin nasopi khat thi thei, jingin nanu jong kirep thei, nasopi nu jong kirep thei, kei jong kalol kiat thei hi jeh a hi. Idam sung uva dam lai sung chomcha hi ikilungset uva, ikingailut uva, ikikan khom u le na. Tia SA iti tiu jong hi gangchel a ihin mu diu ahi. Kipa me, seikhel seival um maithei hin, kaseikhel, gamtin ngaipei lou kasei kha ang ngaidam uvin lang, cheng khat cheng ni nangainom diu kasei kha le, kipah tah a ingaipi ho jouse chunga kipa thu velvel a kahin phong e. Jing nikho a ipi hung to dem ihe pouvin, lungneo pou hitin, Pathen khut in koi taute. Bonchauvin imut nom uvin lang, tuni Sangboi channel ve ho jouse, kajanau salam kahin bol uve.